Hi Chairde, Céhil sib is mis Katie agus inúta me chun cúpla ná a chóirtíú chun ceirlibh agus sib I gona le himní. Tuigim se héin th aine eile go se Harbh dúchláánach a seo íana agus go mbeadh leitheanta áradán atá bhd níos deachar nó leitheanta eile. Ach gan dabht tá rudaí an gur féidir leata a dhéana chun ceirl leis an imní sin a leidú. Dar nóí má tá an imní seo I chur isteach ort sa héin mar ghine agus ar de héal leithúil, bhfuil hin go mór déitdul I dteagháil le dóchtúir faoi. Ach seans go garóch na leid na seo díobh mar sais túsfuointe. Nád ihar héan ná le de antógáil siúcra a leidú. Tá sagam sa go pásanta go mí mo bhád níos nervhí siad nar bhín scoil siúcra I mo chóirasam, ihar mil seán tuchan na bega seaachráid agus a riile. Tá sé Harbh táhachtach go háirthe má tá tuig daile le himní go gomadan tú eistebí sláántiúil ba chuid is mód an am, agus más féidir leat go leor bí a bhfuil lán de vitamin D a ihe, cairinn se sin leis an néarchóras a riú. Nád ihar dó ná le dain a náú a dhéanamh. I ma haithí héin le imní is sé seo an rud is éfachtaí a tháinig me séid, agus bhfuil chun go háirdíomh é dhéanamh nuair atá sibh ag mothú ar bharsúignas agus nuair nachfuil sibh ag mothú ar fónamh. An smaoinemh tá tíobh hiarna ná go dógann tú dain a náú mór a bheith ceir second, go gomadan tú an sin ar feith trí na ceir second eile, agus an sin go ndéanann tú é a asanáú amach go deasáil. Cairinn se seo le tú héin a thógáil aráis chu an támatá láthair, deire a chuir leis an stress smaointe dochreacht sin, agus teachtacht a chud a chuig duncin go tú sláán agus go tú sábhailte. Nád ihar trí agus an nádéirneachta agamdíobh do aniu ná an technic bunúis. Is rud nua é seo domsa mé héin ach ceapan go se Harbh éifichtach. Cairríonn se leat a bheith sánathe ar reis an nóméid agus stop a chur leis na smaointí sin. So cén chuig an nnéanad we? Well duine tú díú isteach ar na céad fí, so 5 rud go féidir leat a chluisteáil, 4 rud an sin go féidir leat a eiceáil, 3 rud go féidir leat a bhuthú, 2 rud go féidir leat a bholu, agus rud amháin an sin go féidir leat a bhlaisiú. I ma haithí héin tá se Harbh éifichtach tá se Harbh siimplí agus bhfuil chun go háirde. Agus seo I leabhráite agam tá se Harbh táhachtach go an tusa ar na technící agus na leideanna a éibrion duite amháin. Tá se Harbh táhachtach áfach go dtuigeann tú go bhfuil rudí an go féidir leat dhéanana chun cairí le nach bhfuil tú gan cuacht nach bhfuil tú gan smacht. So go dtíon chéad ar eile, slán!